Toi buscando la manera de dicite que hai milenta razones que se llamen como tú y asperen por ti, asperen por ti. A vegaes, camiento cansáu que ellos nin siquiera sabrán que tuviemos equí, asoleyando un país que cayó una nueche a la mar, y na mar, na nueche, lu quisieren dexar. Que nin siquiera sabrán que tuvimos equí, cola voz y les manes falando d'amor, falando de ti. Pero ye igual. Hai que siguir. Hai que siguir faciendo del argayu un fueu y del vientu un hermanu qu'esparda'l calor. Hai que siguir asina y equí. Hai que siguir. Hai que siguir. Agora voi facer daqué que los poetes y escritores diríen que nun se debe facer nunca, pero que nesti casu considero que ye importante. Voi parame versu a versu no que diz el poema, facelo propio, acoyelo como mío y compartilo con vosotros. Toi buscando la manera de dicite que hai milenta razones que se llamen como tú, que asperen por ti. Sí, tamos buscando la manera de llegar a tol pueblu asturianu. Face-y saber que les mios razones, que les nueses razones pa lluchar son ellos. Que les razones poles que yo salgo aquí a falar o llucho cada día tol añu por meyorar Asturies lleven el so nome, el de caún d'ellos, y que tamos esperando por ellos, pa tar tamién equí. A vegaes, camiento cansáu que ni ellos nin siquiera sabrán que toviemos equí. La nuesa llucha, ye cierto, nun aporta munches vegaes a tol pueblu asturianu, gracies en mui bona parte al llabor de silenciamientu de la prensa oficial, a la dificultá pa llegar a la xente. Ye cierta, ¿cuántos nun sabrán siquiera que tuvimos aquí? Hai qu'alcordase siempre, dependemos de la nuesa voz, de la nuesa capacidá de cuntar, d'espardir, de compartir cola xente que nos arrodia esta llucha y averalos, que lo sepan, que sepan que toviemos equí, que tamos equí. Y sigue el poema. Asoleyando un país que cayó una nueche na mar, y na mar, na nueche, lu quisieron dexar. Y mos quisieren. Fundíos, a escures, apagaos. Nin siquiera sabrán que toviemos equí, cola voz y les manes falando d'amor, falando de ti. Porque d'eso se trata, d'amor. Amor a un pueblu enteru, a una xente, a una llingua, a una tierra, a caún de los tus que l'habiten, a un país. Pero ye igual. Hai que siguir. Esi ye'l braeru mensaxe, l'importante de tou esto. Hai que seguir. Hai que seguir faciendo del argayu un fueu y del vientu un hermanu qu'esparda'l calor. Hai que seguir, malpenes que cueste, malpenes que argayemos, mal que temos cansaos, mal que paezca que nun val pa ná, mal que paeza que nun saben que tamos equí, que lo saben. Mal que seya cansao y a vegaes duro, mal que nun apeteza, que dé galvana, que digas: "Taba meyor en casa". Hai que seguir, abandonar nun ye una opción. Rendise nun ta nos nuesos planes. Hai que seguir, porque esti país, esti pueblu, como bien sabía Andrés, merez quien lu defienda. Hai que seguir asina y equí. Hai que seguir, hai que seguir.